Kua whakaae te kāwanatanga kia kōwirihia te papamoana o Whāingaroa e te umanga hinu o Anadarko o Amerika. Kei te tino pukuriri te hapori o Whāingaroa i te mea kāre rātou i paku whakamōhiotia atu. I hui te hapori inapō, me te aha i tuku pōhiri rātou ki ngā māngai o Anadarko. Nō reira kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Peata Melbourne. Amy Adams! Stop your googling, you've got it wrong! He āpitihana mai nā kainoho ki nā mahi karipapa moana o Whāingaroa. Anadarko, get the f out! Heoi i pāngia atu ki nā taringa turi, kāre hoki tētahi āpiha i tae atu. We're here to hear what the officials have to say about the seabed drilling. Engari kē he kōrero tuhituhi i pānuihia e tētahi mema o te hapū o Waikato. Our safety track record as an operator is second to none, with no major incidents. Our company places the highest priority on safety and is committed to acting as a responsible partner for New Zealand. We're screwed if it happens here, we're screwed. I pupū ake hoki te riri i waena i ngā kainoho mō te māngere o te kāwanatanga me Anadarko ki te kōrero tahi ki a rātou. We found out about this Anadarko exploration in the Waikato Times. I roto i taku ngākau, pōkokahua te Kāwana, e kī, e kī, ko wai rātou hei tūpeke atu ki mua te iwi kāinga. Anā i tukuna atu e Grenfell he reta ki te rangatira. I think the excuse for not coming and meeting us was that they were saying they were closer to Taranaki than to Raglan. Ahakoa te tawhiti, te tata rānei, e ai ki tēnei kainoho me mataara tonu tātou katoa. There's going to be a negative impact on the waters, the moana, the kai moana that's in the sea for the people in this place. Um, and there'll be no jobs here for the people in Raglan because the rigs that come out here um, require specialised um, experts to work on those rigs and not anybody can just get employment there. Kua whakatauhia te timatanga o Tīhema hei rangi hui tahi ki ngā pokapū me te hapori. Peata Melbourne Te Karere.